Chihuahua. Say my name, Officer Boyles. What the? Simba! Long live Bomba Clark! Get the ball to a ball. Get the ball to the flashlight. Yeah. Oh, come on. Hey! Ég fór á tvö sæt svo það var ekki með flest aðeim. Halló? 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 Halló, halló? Ó, ég held að það var sér. Halló? Ok. Strauðið, I'm not a skinwalker. I'm not a skinwalker. It's the only way to go, the sentry way. Nei, hérna. Á, hérna, bolt. This way, this way. Ó, hérna, ó, radiation, dúði. Æ, ég líkil, fuck. Ó, nei, byrja, þetta er tíkjæru. Það er líka lagt. Hvað er Elias? Oh my fucking god! Jesus Christ! Byrja, kannski er eitthvað hér? Kannski er eitthvað hér. Það er nýtt, nýtt area hérna. Nýtt area hérna. Er þið dörönd? Dörönd. Deyjir! Oh shit. Oh shit. Oh nei. Ó, það er hann inni. Komið, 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 komið. Það er inni í þessa hurrið. Oh shit. Hvað ætlar ekki koma út það? Halló? Oh shit. Jæja, það er. Halló? Hver er þetta? Halló, halló? Hver er þetta? Þorgeir? Ég, Þorgeir? Já, ég, fire exit, fire exit. Ok, það er ekki lúti eða? Já. Kongoló. Er það hjá fire exitinni? Kongoló, Kongoló! Ég er beint við fire exiti. Hei, allt Kongoló hliðar. Já. Á, oh, fucking. Ó, ekki þessi gubbi. Ó, oh, jippi líka. Gud. Hjálpa okkur með hófugurinn. Oh, shifter, shifter, shifter. Oh my god. Heiða. Já, halló, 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 halló. Þið lifa þig. Já. Þið lifa þig. Þórður byrja að tala við mig. Uh-oh. Já, við lifa þig. Nei, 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 nei. Oh. Oh my god. Ég góð, ég góð. Ok. Ég ætla back. Fuck that. Heiðar, heiðar, þetta er lootbug! Nei, líka það er fucking kóngulóðinn. Nei, hann sem heyrði, maður heyrði er yippi! Já, hann fucking footsteppin í kóngulóðinni. Nei, heiðar, það var lootbuginn fyrir hliðina þér. Hann var legit fyrir hliðina. Ég veit hvað ég fucking heyrði, sko. Og ég veit hvað ég fucking sá. Já, ég veit, það var lootbug þarna, en það var líka kóngulóðina í gegnum hurðina. Jæja. Nei, what's up, danger? Chill. Chill out. Yep. Hello? Hey, you are a victim. The fuck are that? Oh. Hey, what's up? Hello. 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 Hi. Þau með bara koma, sko. Holy shit, hotta, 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 bro, thank you. In the Breaking Bad. What? What is blood? Well, yeah. Breaking Bad. Oh. Cripple little ratta.
Let's just look at me, Hector. God damn. Hold on, that looks cool. There we go. He's in the wall now. What's up? Hold on, man. Get after Goma. Yeah, yes, and all. Get him, but a fucking mission. Yeah. Þau henni er flæsat, hérna, hverju? Testing! Hvernig líður þetta við, þú ert að fara að tala við mig? Hvernig það var? Hver er það að walkie-talkie? Ég. Ok, hérna. Bruh! Við erum, bara við vorum að byrja. Við erum bara að fara inn núna. Já, leikur minn completely crashaði. Alla tölvunum manna og þegar ég kem upp í herf eftir að eina sem ég heyri kom út af headsetinu mínu er ok. Og ég gat ekki bara switcha tölvun af, ég þurft að taka nú sambandi. Ok. Holy shit. Halló. Ég veit ekki hvar ég er. Eina sem ég veit er að million turrets. Hvað í fokkunum er það? Hvað ertu að gera? Ég veit það bara ekki, sko. Shut up. Damn. Oh, that and the message for David, they're going, David! Ég er nefnir að segja í alvörunni, hvað er... Já, mér vantar fucking invite! Því ég búinn. Halló, hver er að vatnaður hérna? The fuck? Guður, hvað hljóð er ég að heyra hérna, sko? Ekki bara að skitsa á hérna, sko. Yes! Ok. Ó, Heiðar. Ó! Ég... Ó, holy shit, sko. Fuck it, sko. Bye bye! RUN, Heiðar! RUN! Shit, sko. Hóis? Ó! Halló, Þóru. Help! Hvað? Það er fire exit. Big man! Hérna, uppi. Já, fire exit. Big man! Elias fully crashaði. Ok. Ó, Bracken. Ekki run. Ok, hann er hjá itemi. Þorur? Nei. Don't tell me. Oh my... Oh! Stop! Shit! Við duftum allir þrýr. Ég rann út úr stefina þegar ég var reyna að hoppa, ég rann út úr stefina. Disconnected? Why am I disconnected? Þú veit það hvað gerist við mig líka? HELP! Já, þú hlust að ég fór að það gerast. Æga. Þú veit það hvað gerist við hér líka? HELP ME! Hva? HELP ME! Röndun er þú veist. I fucking hate that game, so please fix your mic. Ha? Já, áherslu, gæta, please. Það er erfitt að tala að heyra í sjóðu. Yeah. Ég er muningi að gera neitt í því. Jú, með þeim. Hva?
Þetta er fyrir svona 3%. Hvað er svona? Þeir eru hérna búbossið. Hérna. Hvað sagðið? Þeir eru hérna búbossið, við sko. Af hverju fucking Chinese music? Oh shit! Oh shit! Getja, getja, getja. Hva? Jörna Kraken. Hvað sagði? Jörna Backen. Ok, þetta er rétt. Við erum svo rántinn af skrifstu hérna. Það sagði. Já, það er spenn. Hann er aðan. Hver? All the way over there. Í hinu myndana bara. Akkinu. Hörru, ég segi að við förum tilbaka. Nei, þetta er í áttina bakkinu. Já, hann... Oh shit. Og það slæði mér líka. Ég er hérna, já. Við þurfum að fara hérna, sko. Bæði exiturinn í þess átt, gotu. Oh shit. Oh fuck. Ok, takk þetta þá! Jesus Christ, ég hata hennar fucking guy, sko. What the fuck do you want, sko? Fuck you. Bitch. Bitch ass, motherfucker. This shit's mine, sko. Fuck you, kid. I had it didn't. Ah! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh! Oh! Holy shit! Good. Fuck this. Where is Bracken? Hvað í fokkanum er ég, sko? Ó, hérna. Let's go. Oh my god, sko. Holy fucking shit, sko. Jesus fucking Christ, sko. Hvað er Elias? Elias, hvað er hérna? Þú getur, ég hætti að blanka. Þú getur svo mikið þegar þú er að spanga svo mikið lögum. Gær, Heiðar, getur hans að... Ég get... Þeir eru að spanga svo mikið lögum að... Ég er að lagga í fucking drast, sko. Gær, hendur þessu... Er þeir allir döðis? Já. Er þeir allir döðis? Já. Þeir eru búið að vera fokk í tölvunum í alltaf mikið. Já, neina, hættu að fokkið spamma þetta. Ánjók, sko. Þetta er ekki lagga. Ég er bara að reyna að spila eitt lag, en þú hendur að fara slökkvátti. Já, en David hendur alltaf áfram að spila fucking shit cancer. Guys, húsi minn virkar ekki. Ekki minn hendur. Herru, droppið itemin ykkur út af því ég ætla að risla líka minn. Yep. Er það leikurinn minn í grasa? Oh my god, Þorgeir, ertu slow? Ertu fucking slow? Hvernig fokkar mér Þorgeir úr grunnskóla? Hvernig er hann að útskrifast núna, já? Já, hvernig fokkar mér þú að útskrifast? Ég höndi í krossu. Ertu slow? Jesus Christ. Ég crashaði crash. I think I crashed. Og ekki spamma fucking búbóis, please. Mér langar að spila eitt fucking lag. Þú spilaðir það svo oft, Þorður. En ég fékk aldrei að fóra góða partinn. Já, kannski ef David myndi að hætta henni að fucking sitja þarna. Hvað er arachnophobia mode? Tekur það bara spiderinn út? Nei, það breytir mátalinu örgulega. Nei, það er okkar. Big troll, það er bara af kungulær. Já, það var ég fyndið sko. Þú ekki með arachnophobia þegar? Jú. En samt svona tíksum það var það að gera. Jæja. Ég manna það að hafa. Þorgeir, ætlar að kveikja á leiksnýjunum? Þorgeir, krassaðu þér aftur, eða? Æ, nei.